Òn tak pòczął, to sã zdenerwòwôł, mówi, jak przëjachôł, mówi: „Synkù, wléz të i do piechti”. No, wlôzł. Jadą dali, dali, mówią: „Widzyta, taczé to są czasë terô. Ti młodi to są rozpieszczony. Ten stôri chłop mùszi jic, a ten sobie sedzy we wódnie, ten młodi knôp, i tak sobie jedze na tim kòniu”. No to jesz tak sã barżi zdenerwòwôł. I òn mówi tak: „Knôpkù, zlazë z kònia”. Zlôzł. I do piechti òbòk kònia òbòje. Ale lëdze jich spòtkelë dali i tak mówią: „Widzyta, pò co òn tegò kònia trzimie w chlewie doma, jak òni jidą do piechti, a ten kóń sobie jidze jak gòsc. Ile to je ùtrzimanié tegò kònia je, a òn sobie nick nawet na to, żebë jich wiezc, nie zarobi”. Jak widzyta, tak Pón Jezës òpòwiôdôł w przëpòwiescach w Ewangelii ò Królestwie Bòżim, bò dzys zobaczëlë, czemù Pón Jezës w przëpòwiescach gôdôł. Gôdôł w przëpòwiescach, żebë lepi zrozmiec. Mało tegò, swòjim ùcznióm w òsóbnoscë wszëtkò wëkłôdôł, bò òni mielë to zrozmiec, żebë pózni naùczac. Ale ò tim kòniu sami wa zaùwôżëta, ile to bëło, kòżdi jinaczi pò swòjémù to tłómacził, nié? I tim zdanié taczé jak na pòczątkù Ewangelii. Czë człowiek spi, czë òn czuwô. I tak to zôrno bãdze rosło pò swòjémù. I patrzta, to je to pòwiedzenié, bùrzë to mają dobrze, bò to pewnie, co nie są bùrama, to òni gôdają, bò czë òni spią, czë òni robią, i tak jim na pòlu rosnie. No taczé je pòwiedzenié. I to je wzãté jakbë nick inszégò jak z Ewangelii dzysészi, co Pón Jezës mówi. Natomiast sami wa zaùwôżëta, że różnie to patrzimë na rzeczë i pewnie człowiek różnie téż to rzeczë interpretëje i téż Ewangeliã. Ale téż, no, mùszimë rzec, że mómë taczé czasë, czãsto mówią, że są trudné czasë. Nie są òne trudné czasë. To wszëtkò òd nas zależi, jaczé te czasë są. Bò jô tak patrzã, jak czedës më chòdzëlë na pielgrzimkã do Czãstochòwë, to młodzéż bënno gôda tak: „Ksãdzu, zróbta cos, bò tu je tak nudno”. Jô mówiã: jakô je grupa, to òd nas zależi, jakô bãdze atmòsfera, to bãdze òd nas zależi. I wiéta, mòże bëc cokòlwiek, mòże tegò deszczu nie bëc, pògòda òd nas nie zależi. Natomiast wiele òd człowieka zależi. I Pón Bóg, żebë pòmógł człowiekòwi, to òn mùszi, ten człowiek, pòmòc jakbë Panu Bògù. Bò wszëtkò Pón Bóg nie chce za nas zrobic. To bë bëło tëli pewnie téż tak jak na tim kòniu. Wëgòdno jachelë, a reszta nas ju nick nie òbchòdzy. A trzeba nawet tegò kònia zadbac. Natomiast patrzmë téż na taczé cerklowò to, co dzysô je pòkôzóné, jak to zôrno w zemiã je, czë to nômniészé zôrno gòrczicë. Òno jak padnie w zemiã, to długò bawi, jaż òno wërosnie na wiôldżé drzewò, no, 4, 5 métrów. No to je zôrno gòrczicë, wiôldżé drzewò wërosnie. Natomiast to bãdze dérowało wiele lat. Natomiast më bë chcelë tak, patrzmë na młodëch lëdzy, wszëtkò naróz miec, nié? Starszi, co ju przeszlë żëcé, to jim pòwiedzą tak, no nawet òn pòwiedzôł, trzeba 25 lat abò 30 so dorabiac, żebë cos w żëcym dorobic. Nie kómbinowac, òszukiwac i krasc, ale dorobic so. I tu trzeba cerplëwòtë. Wòlno, to nie jidze tak òd razu. Bò to tak jak wiéta, czãsto mówi, jô bë nie chcôł nick robic, abò mało robic, a wiele miec pieniãdzy i tak żëcé przeżëc. A czemù béł szczestlëwi ten człowiek, to i nie wiém. Jô sã jaż tu bòjã, ale dzysô tegò nie pòwiém, mòże przë jinym razie, to mie sã naszło taczé téż dôwczi w złotą rybkã, ale to je związóné z ksãdzã, a i ò swòjich nie bãdã dzys gôdôł. Natomiast czë ò swòjich, czë nié ò swòjich, më jemë wszëtcë jedny wiarë, jednégò Bòga òchrzcony. I terô tak patrzimë na, mòji drodzy, na to, co je nié tëlkò materialné, na przërodã, òna pòtrafi tak dobrze sã rozwijac pò swòjémù, tak bëło, je i bãdze. Natomiast Mamczi nie widzã. Je baro mama. Mama szła z psã na szpacér. I jô mówiã: „Co? Przed chwilą òna tu przëjecha, mòże pół gòdzënë temù”. A czedë tak, jô mówiã: „A ten pies taczi dzywnô, czë ta mamka takô dzywnô?” A córka nie wëtrzima, òna mówi: „To mamka dzywnô je”. I do czegò jô zmierzóm? Patrzta, tak wszëtkò, jak Pón Jezës mówi w przëpòwiescach, ò ti zôrnie gòrczëcë i pózni ò tim zôrnie, to tak pòmału wszëtkò sã rozwijô. A më mùszimë dëchòwò téż pòmału rozwijac. To tak, ile dzecë mùszi sã ùczëc w szkòle, to nié òd razu òni są doktorama czë habilitowónyma i tak dali. To je proces baro dłudżi. Ile to mùszi bëc? Mòżna pòwiedzec, 20 lat i wiãcy człowiek sã ùczi, mòże nawet przez całé żëcé. I to je téż tak baro wòlno przëchòdzy. A jak jô patrzã niedzelã, no, mómë fejn dzéń. A co w niedzelã? Do sklepów mùszimë jachac wiãcy, bò i w tidzeniu ni ma czasu. Nie daj Bòże, że bùr bãdze żniw, no, żniw je, to jesz mòżna przëmknąc pò pôłnim, tak bëło i téż je. Jak są terô jesz kómbajnë, bò nie dostónie, ale czë bùlwã pòbierac, bò na sobòtã, niedzelã przëjedze rodzëna, bò tak ni ma kòmù zbierac w niedzelã, abò jô patrzã nawet tak, patrzã na zwëkłą rzecz, drobną. Mòżna pòwiedzec, jak to zôrno gòrczëcë. Małé, drobné, ale jakże wôżné. W niedzelã pòdjéżdżają pòd môjniã, i le, czë to je Bòżé Narodzenié, czë Wielkanoc, czë niedzela, le mają to aùto. I so tak mëszlã, jak jô tak jadã. I tegò w niedzelã nigdë nie zrobił stopa. A czemù? Prosto pòwiém, bò jô so tak zadôł na mëslã, patrzta. Ò taczé rzeczë dbają, nawet żebë fejn aùto wëglądało, i to w niedzelã. Ale czë òni ò swòjã dëszã zadbają? Czë w tã niedzelã mòże kòmùniô bãdze, spòwiédz, mòże łasë ùswiãcającé, a to mòże tak na bòk. A jak tëli czëtaniô më czëlë, trzeba bãdze stanąc przed Bògiem i za dobré ùczinczi, i za złé òdpòwiadac. I patrzta, wszëtcë më mówimë, a tam piątk to je taczi, piątk sobòce, nié, abò sobòta, piątk, nie pòwié piątk sobòce. Drës jak nie zjém, abò zabarujã tegò grilla, co tam sã stónie? Jô doch òd tegò nie ùmrzã, a piorun we mie nie trzasnie. To prôwda. Ale to je tak znôwù, z drobnëch rzeczi nasze żëcé sã skłôdô. I tedë më mùszimë, na ile jô jem chrzescëjanin, na ile jô nie jem, na ile je ten proces dojrzewaniô do chrzescëjaństwa i do pòrządnégò chrzescëjanina, òn ù mie sã òdbiwô dobrze, czë téż lëchò. I to òde mie bãdze zależało. Przecież nicht nas nie zmùszi. I jak më to wëbierzemë, sami tim bãdzemë żëlë, to i pózni z nas, no, më sami wërosniemë na pòrządné drzewò, jakò pòrządné drzewò chrzescëjanin, a pózni to bãdze téż i jinym służëło. Patrzta, Christus mówi, drzewò wërosło, ptôczi gniôzdzą so. Nawet człowiek so w ceniu skòbie. A na swòjã wiarã, jak òna bãdze mòcnô, to jiny nie bãdą mielë dobrze, i nié tëlkò më, ale jiny téż bãdą mielë piãkny, dobri wzór do naslôdowaniô. Amen. W Hiszpanii to je piãkné. Më szlë szlakã pòrtugalsczim, nas bëło trzech ksãżi i dwie òsobë swiecczé. I òne terô tak w Hiszpanii, jeden ksądz, òn je nawet profesorã w seminarium w Pelpinie, załatwił pò kaszëbskù nocleg. Przepraszam, òn załatwił pò anielskù nocleg. A z tą babką tam gôdô na ti pòrtierni, gôdô, gôdô, gôdô i sã ni mòże dogadac. Jô mówiã, wiész co, jidz na bòk. Jô do nich zaczął gadac, ale pò kaszëbskù. Òn tam za 5 minut przëniósł klucze i mómë nocleg. Jô mówiã, jak të to zrobił? Pò kaszëbskù. Trzeba sã nie ùczëc anielsczégò, tëlkò kaszëbsczégò. To wszëtcë mają dosyc. A na czim to pòlegało? Òna pò hiszpańskù tam te, de, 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 de. A jô do nich pò kaszëbskù te, de, de, de. Òna pò hiszpańskù i pò kaszëbskù. I òna nick nie wiedza, jô nick nie wiedzôł, nick sã nie zgłupia, klucze da, mùszã spac. I pò kaszëbskù mòżna sã dogadac, tëlkò trzeba wiele gadac, jak Hiszpanie wiele rãczoma pòkazëwac. To wizyta, to je tak, jak mómë, Jak gdzes jedzemë, to jedny cos spiéwómë, to pò anielskù czë pò niemieckù, a ti drëdzë nick zupełnie. Jô tegò gôdôł, jak jô béł w Hiszpanii, jô wiedno gôdôł pò kaszëbskù i wiele rãkòma, òni téż. Jô mówiã, niech òni sã ùczą kaszëbsczégò abò pòlsczégò, a pò co më mómë sã ùczëc do nich, nié? I widzyta. Temù lepi sã naùczëc tak pò kaszëbskù gadac i dobrze, że tutaj pò kaszëbskù są ùstrojoné, ale mëszlã, że téż òne gôdają pò kaszëbskù, bò ten nie gôdô. Tu so wzął tłómacza, a to, co mù nie wëszło. No dobra. To jeżlë mògã cos rzec? Jo. A ksądz gôdôł, jo, jo, bò ksądz lëchò wëpòwiedzôł. Lëchò wëpòwiedzôł. Jo, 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 jo. Pò kaszëbskù. To jo? Jo, jo. Z krwi i gniôta. Nié, z krwi i gniôta. Je to pewnie tak z krwi i gniôta, nie wiém, 20 piosna. Na tëch Pùckù jesz jinaczi gôdają. Natomiast jô mògã, jak chceta, jinaczi gadac. Natomiast jô z dodomù lepi so gôdôł. Pózni 25 lat jô béł na Kòcéwiu jakò ksądz i tej, a òn nie chòdzył do kòscoła. Jô mówiã: „Panie, czemù pan do kòscoła nie chòdzy?” A òn mówi: „Bò ci, co chòdzą co dzéń do kòscoła, i tak tegò diôbła za ùszama mają”. No i gôdôj z chłopã. No wëszlë z tegò bùdinkù, jô to mówiã, do służków, a òni wpadlë jak to służcë. Òni mówią: „Wiész ksądz co? No ci to, co chòdzą codzénnie do kòscoła, to mają za ùszama tegò diôbła, a ci, co nie chòdzą, to mają w szpikù kòstnym”. Tak że òni mają w gniôtach. I tim dobrim akcentem kaszëbsczim zakùńczimë tã mszã. Bóg z wama.